Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no nej los koom kuv. Tsis hais dab tsi ntau, hnub no kuv npaj tau ib txog dab neeg poj dab nqus ntshav los rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug caij laug nyoog nyob rau saum huab saum cua saum no. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuj muaj ib khub niam txiv kuj yug tau ib tug me ntxhais, nkawd muab hu ua Hnub Ci no. Nkawd kuj yug tau li ob tug ntxhais thiab, tiam sis tus ntxhais ntawd yog tus ntxhais hlob, ces kuj yog yug tau zoo tsev zoo tawv zoo nqaij, ces kuj zoo nkauj kawg li, leej twg pom los leej twg yeej nyiam li. Tiam sis nyob nyob kuj muaj ib hnub muaj ib tug tub hluas kuj tuaj pom tus ntxhais ntawd zoo nkauj kawg li thiab ntxim siab kawg li. Yog li ntawd, tus tub hluas ntawd thiaj tau nrog tus me ntxhais Hnub Ci ntawd mus ua teb ib hnub. Ces lub sij hawm thaum nkawd tham lus ntawd, leej niam yeej pom tau hais tias tus tub hluas ntawd yog ib tug tub hluas uas lub siab ceev ceev thiab nws tham lus nrawm nrawm. Yog li thiaj li hais rau Paj Ci hais tias, Paj Ci, koj txhob tham tham koj tus hluas nraug ntawd os, vim rau qhov zoo li nws yog ib tug tib neeg siab luv luv heev. Ces Paj Ci thiaj li hais rau Paj Ci niam hais tias, Niam, tej zaum wb nyuam qhuav sib paub es nws tseem zoo li ntawd xwb. Luag tej laus ces twb pom tus neeg ces luag yeej paub lub siab lub ntsws lawm los tej ntxhais yeej tsis paub li, vim nws xav hais tias nws tus hluas nraug nws nyiam nyiam lawm ces tej zaum yeej tsis muaj pluaj siab ua siab phem rau nws li. Yog li ntawd nws thiaj li ua ib siab yuav nws tus hluas nraug ntawd mus lawm. Nws kuj yuav tsis tau ntev xwb, tsis tau ntev tsis tau ntau hnub xwb, nkawd kuj muaj qhov sib cav sib ceg vim rau qhov nws tus txiv khib khib nws heev li, tsis pub nws mus ib txoj kev qhov twg li. Yog thaum twg nws mus qhov twg los nws tsis qhia nws tus txiv ces nws tus txiv tsuas yog hais tias ntaus thiab ncaws nws xwb, vim rau qhov hais tias khib nws dhau lawm ces tsis xav pub nws mus qhov twg ib leeg li. Tiam sis tej thaum yog hais tias nws yaum nws tus txiv no ces kuj hauj sim zog. Ho yog hais tias nws tsis nco qab yaum nws tus txiv lawm no ces yeej muaj teeb meem tas li tas li xwb. Nyob hauv rau hauv nkawd lub neej ces tsuas pom sib cav sib ceg tas mus li lub neej xwb. Yog li ntawd muaj ib hnub nws thiaj li tau hais rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, hnub no wb mus ua teb os. Tiam sis nws tus txiv tsis kam mus, nws tus txiv rov hais rau nws hais tias, Hnub no es kuv sab sab li es kuv yuav nyob hauv tsev os, yog koj yuav mus ces koj mus koj, koj mus es tag kis kuv mam li tuaj. Kuj ua rau nws kua muag poob dawb vog thiab hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, nrog kuv mus es kuv nrog niam lawv mus xwb es kuv ib leeg xwb kuv twb tsis pom qab mus ne. Es koj nrog kuv ob leeg mus mas. Los nws tus txiv tsis kam li vim rau qhov hais tias lawv niam lawv txiv muaj nws tib leeg xwb ces nws tsis xav ua hauj lwm li. Nws tsuas niaj hnub nyob hauv tsev ua si xwb. Kuj ua rau Nkauj Ci lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm hais tias ntshe kuv yuam kev li kuv niam hais lawm lauj, tiam sis yeej tsis paub ua li cas li. Yog li ntawd nws thiaj li nrog niam pog lawv mus ua teb lawm. Hnub no nws mus ua teb ib hnub los nws sab sab kawg li, nws txog tsev nws thiaj tau hais rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, hnub no es peb mus ua teb hnub sab es los txog ces koj tsis ua hmo tos peb li os. Nws hais lo lus ntawd xwb ces nws tus txiv twb muab nws ntaus kiag lawm. Nws tus txiv tau cem nws hais tias, Poj niam dab tsi cas tsis paub cai li, koj tsis paub hais tias kuv yog koj tus txiv no los ua cas koj thiaj yuav txib kuv tas li xwb? No kuj ua rau nws quaj quaj thiab nws hais tias, Kuv hais lo no xwb es txhaum koj thiab los? Nws tus txiv thiaj tau teb rau nws hais tias, Ua cas thiaj tsis txhaum na? Kuv yog koj tus txiv na, kuv tseem yuav nyob li cas los kuv yeej nyob tau na. Yog li ntawd koj kam sib los ua hmo peb noj. Tiam sis nws tus txiv twb muab nws ntaus ces twb sab sab nws ces nws twb ua tsis tau hmo lawm. Yog li ntawd txij li ntawd los ces nws tsuas mag ntaus tas li tas li lawm xwb. Thiaj muaj ib hnub nws thiaj khiav mus tom nws niam thiab nws txiv nkawd. Nws niam thiab nws txiv thiaj hais tau nws hais tias, Me ntxhais, thaum ub kuv twb hais koj lawm ne. Ces nws niam thiaj tau hais rau nws hais tias, Me ntxhais, puas yog li kuv hais rau koj thaum ub os? Kuj ua rau nws tsis pom qab teb li, nws quaj quaj xwb. Nws hais tias, Niam, kuv twb tsis paub hais tias zoo li no es kuv thiaj li mus yuav lawm os. Nws niam thiaj tau hais rau nws hais tias, Me ntxhais, koj mus yuav lawm ces kam sib mus ua siab ntev os mog, tsis txhob rov qab los lawm mog. Koj rov qab los ces Nkawd ua rau koj txiv wb puas koob puas npe os, kuj ua rau nws lub ncauj tsis hais los kua muag poob dawb vog. Ces nws kuj ua rau nws tu tu siab thiab nws xav tsis tag li, nws yeej xav hais tias yog tim nws tus kheej thiab. Thaum ub nws tsis mloog nws niam hais, yog nws mloog nws niam hais ces tej zaum lub neej yuav tsis zoo li no. Yog li ntawd nws thiaj li ua ib siab rov qab los tsev lawm. Thaum nws los txog tsev, nws tus txiv kuj cem cem thiab haj yam tsis hlub nws, haj yam muab nws ntaus heev. Yog li ntawd muaj ib hnub nws chim chim siab, nws thiaj li tau mus de kuv tus hnyuv noj, ces nws thiaj li tau tuag lawm. Lub sij hawm thaum nws tau tuag ntawd, nws thiaj li tau mus txog saum nyuj vaj teem. Ces lawv thiaj nug nws hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj thiaj los? Koj ntawm noj ntawm haus tsis tau tag na. Nws thiaj tau teb rau nyuj vaj teem hais tias, Twb yog hais tias kuv tus txiv tsis hlub kuv li, nws niaj hnub niaj hnub cem thiab niaj hnub ntaus kuv xwb, kuv thiaj li tu siab heev, kuv tsis pom qab ua cas, kuv khiav mus niam tais yawm txiv los lawv tsis pab li. Yog li ntawd kuv thiaj li ua ib siab txo kuv txoj sia lawm. Nyuj vaj teem thiaj hais tias, Yog hais tias koj muaj kev txhaum li no, yuav tsis pub koj mus thawj thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau teb rau nyuj vaj teem hais tias, Yog li ntawd nej yuav kom kuv ua li cas no? Lawv thiaj tau hais rau nws hais tias, Koj rov qab mus nyob lawm hauv ntiaj teb, thaum twg koj ntawm noj ntawm haus tag koj mam li rov qab los. Kuj ua rau nws tsis paub ua li cas li. Yog li ntawd nws thiaj li nyob ntawd tau li ob hnub peb hnub. Nws xav xav tau, nws thiaj li tau los hais rau nyuj vaj teem lawv hais tias, Yog li ntawd kuv nqis rov qab mus hauv ntiaj teb. Kuv chim siab heev rau kuv tus txiv los yog hais tias rau cov txiv neej uas tsis hlub poj niam. Yog li ntawd kuv yuav rov qab mus ua ib tug dab nyob hauv ntiaj teb, pom leej twg tuaj los yog txiv neej xwb kuv yuav muab nqus ntshav kom tag. Yog li ntawd nyuj vaj teem thiaj tau hais tias, Koj mus mas, tiam sis tsuas yog ua rau tus siab phem xwb, tus siab zoo no ces txhob ua mog. Tiam sis koj mus kom tag li, koj ntawm noj ntawm haus xwb ces koj rov qab los na. Koj tsis txhob mus dhau qhov ntawd tsam peb tsis zam txim rau koj lawm. Yog li nws thiaj li tig loo rau hauv ntiaj teb no, nws thiaj li tau los ua ib tug poj dab zov saum lub roob loj loj uas pos huab nti xwb. Tab tom yog qhov chaw uas txiv neej nyiam nyiam tuaj yos hav zoov. Thiaj li nyob nyob muaj ib hnub thiaj pom ib tug txiv neej Hmoob laus tsawv, hnub nyoog kav hais tias 50 xyoo ntawd, tuaj txog saum lub roob saud thiab thiaj li tuaj yos hav zoov. Tab tom tuaj txog lub roob saud tsaus ntuj zuag, nws thiaj tab tom rauv taws. Nws thiaj li rauv taws khuj khuav khuj khuav tod, ua cas nws tib laim muag mus ho pom ib tug hluas nkauj hnav ib ce khaub ncaws Hmoob zoo zoo nkauj taug kev tod tuaj ntawm nws ntag. Kuj ua rau nws ntshai thiab nws ceeb loj kawg li. Nws xav hais tias ua cas pem hav zoov no es loj tag npaum ho muaj ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj tuaj txog ntawd puas yog neeg na? Ces tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd los yog hais tias Paj Ci nws thiaj tau hais rau tus txiv neej Hmoob ntawd hais tias, Au, cas koj tuaj txog ntawm no tij laug? Tus tij laug hais rau nws hais tias, Twb yog kuv tuaj yos hav zoov os. Es ua cas me ntxhais koj ho tuaj txog ntawm no thiab? Tam no twb tsaus ntuj lawm es ua cas koj ho tuaj txog na? Ces nws thiaj li tau teb hais tias, Twb yog es kuv nrog kuv ib co phooj ywg thiab lawv tuaj no, tiam sis tuaj txog lawv ho tsis pom lawv tag lawm es kuv tsis pom qab mus qhov twg, kuv pom koj nyob ntawm no kuv thiaj los ntawm no xwb. Yog li koj puas kam kuv nrog koj pw ntawm no ib hmos, tag kis kuv mam mus nrhiav lawv os? Kuj ua rau tus txiv neej ntawd pom tau hais tias nws zoo nkauj heev li. Tus txiv neej ntawd luag ntxhi hais tias, Tau kawg mas me ntxhais, koj los nrog tij laug pw ntawm no ib hmos, tag kis koj mam mus. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces nws zoo siab heev li, nws xav hais tias nws yuav tsum tau haus tus txiv neej no cov ntshav xwb, vim rau qhov txiv neej siab phem heev li. Yog hais tias kuv pw hmo no nws tsis ua li cas rau kuv ces kuv kuj kav liam. Yog hais tias nws yuav npaj muab kuv mos xwb no ces npaj no kuv tau haus nws cov ntshav no. Ces tus txiv neej ntawd tseem ua hmo nws nkawd noj tag, ces tus ntxhais ntawd thiaj li tau nrog tus txiv neej ntawd pw lawm. Thaum lub sij hawm pw txog ib tag hmo xwb, ces tus txiv neej ntawd kuj los tshawb tus hluas nkauj no los yog hais tias tus poj dab no, ces kuj ua rau tus poj dab nkawd sib thab sib thab yam lom zem kawg li. Tiam sis ib pliag xwb ces tus poj dab no twb muab tus txiv neej tua tuag thiab nqus nws cov ntshav lawm. Txij thaum nws muab tus txiv neej no nqus ntshav tag los nws thiaj hnov tau hais tias txiv neej cov ntshav qab kawg li. Yog li ntawd txhua txhua tus txiv neej tuaj saum lub roob no kuj ua rau nws tau muab haus ntshav thiab, kuj ua tau nws muab haus ntshav thiab nws muab tua tuag tag li. Yog li ntawd tsis muaj leej twg yuav dhia dim tus poj dab no. Yog hais tias leej twg muaj lub siab phem es xav ua phem rau cov ntxhais hluas nkauj los yog hais tias tus poj niam no, no ces nws yeej muab tua pov tseg tag li. Yog li ntawd txij li ntawd los ces nws thiaj li tau haus cov txiv neej cov ntshav ntawd ua ntu zus los lawm. Yog li ntawd kuj nyob muaj ib hnub muaj ib tug txiv neej Hmoob uas zoo zoo nraug tuaj yuav hav zoov txog ntawm lub hav zoov ntawd thiab, ces nws kuj rov qab los ib yam nkaus li ntawd thiab. Tiam sis mas ua cas tus txiv neej Hmoob ntawd nws thiaj li tau hais rau tus ntxhais ntawd hais tias nws yog ib tug tib neeg zoo nkauj heev li, ua cas nws thiaj li yuav tuaj nyob pem hav zoov hav tsuag no. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws thiaj li tau hais tias yog nws nrog nws cov phooj ywg tuaj xwb es nws tuaj yuam kev xwb. Yog li ntawd no, kuj ua rau tus txiv neej Hmoob ntawd kuj ntshai tus hluas nkauj no vim rau qhov hnov lawv cav hais tias pem lub roob no muaj ib tug poj dab, nws pheej nyiam nyiam noj tib neeg. Yog li ntawd kuj ua rau tus txiv neej Hmoob no ntshai kawg li. Tus ntxhais hluas nkauj los yog tus poj dab no thiaj li tau hais rau tus txiv neej Hmoob ntawd hais tias, thov koj es hmo no kuv nrog koj pw ib hmos yog es tag kis kuv mus qhov twg kuv mam mus. Ces tus txiv neej Hmoob ntawd kuj hais tias, tau kawg mas tus muam, koj pw tag kis koj mus qhov twg koj mam mus. Tiam sis kuv yuav kho ib lub chaw rau koj, es koj pw sab tom no ho kuv pw sab tom no. No ces tus hluas nkauj ntawd thiaj hais tias, los yog tus poj dab ntawd thiaj tau hais tias, kuv tsis tau luag es kuv xav nrog koj pw ua ke os, es koj puas kam na? Kuj ua rau tus tub hluas ntawd tsis kam, nws hais tias, u, poj niam thiab txiv neej pw ua ke nws tsis zoo nkauj heev. Yog li ntawd kuv yuav tau kho ib qhov chaw koj pw koj es kuv pw kuv, tag kis koj mam mus nrhiav koj cov muj xwb, los yog koj cov phooj ywg xwb. Kuj ua rau tus poj dab ntawd xav tias, u, tus no tej zaum yuav yog neeg zoo lawm lauj, yog li tej zaum kuv yuav tseg tus no. No yog li ntawd hmo ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li tau kho ib qhov chaw rau tus poj dab no pw, ho nws ho pw ib qhov chaw thiab. Yog li ntawd nyob rau hmo ntawd tus poj dab no nws thiaj li tsis tom tus txiv neej no, vim rau qhov nws paub hais tias tus txiv neej no yog ib tug tib neeg siab zoo lawm, yuav tau tseg tus neeg siab zoo. Ho yog cov neeg siab phem no ces nws yeej muab tom kom tag li. Ces yog li ntawd kuj nyob nyob los muaj ib hnub kuj pom ib tug txiv neej rov qab tuaj txog ntawm lub roob uas tus poj dab no tau nyob. Ces tus poj dab no kuj rov qab tawm los nrog tus txiv neej no tham ib yam li qub thiab. Yog li ntawd tus txiv neej no kuj ho yog ib tug txiv neej siab zoo thiab. Yog li tus txiv neej no thiaj tau tham rau tus poj dab no hais tias, me ntxhais, kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug tim tswv nyob nram thaj chaw no lawm, es yog vim li cas koj ho nyiam muab peb cov txiv neej tom ua luaj? Vim rau qhov kuv hnov lawv tham ua ntu zus los kuj ua rau tus poj dab ntawd lub ncauj tsis hais los kua muag poob dawb vog tawm los hais tias, tij laug, twb yog vim rau qhov nej cov txiv neej siab phem phem li, yog li ntawd kuv thiaj li chim siab heev. Nws thiaj tau piav nws lub neej yav tag los ib puas tsav yam rau tus txiv neej Hmoob ntawd tau mloog. Ces tus txiv neej Hmoob ntawd thiaj tau hais qhov phem thiab qhov zoo rau nws hais tias, me ntxhais, txawm hais tias koj yuav raug lawv txim txom es koj txoj sia tu nrho lawm los thov koj tsis txhob ua li ko. Tsam ib ntsis koj haj yam muaj kev kawm kev npam. Peb ua neeg nyob ces ua zoo ces tau zoo xwb. Txawm hais tias koj tuaj ua dab lawm los thov koj tsis txhob ua li ntawd puas tau os? Kuj ua rau tus poj dab ntawd quaj quaj, nws thiaj li hais tias, ua li ntawd os, yog li ntawd txij no lawm tod kuv mam li tsis ua ib tug poj dab uas haus ntshav txiv neej lawm. Yog li ntawd, txij li ntawd los ces thiaj tsis muaj tus poj dab ntawd los nqus cov txiv neej ntawd cov ntshav lawm. Yog li ntawd ces txoj dab neeg no thiaj li muab xaus tso tseg li no. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nrog mloog txog thaum kawg no. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.